Tha thìde againn èirigh. Sìos airson beagan toast agus cupa cofaidh. Seo Coinneach. Coinneach air èirigh 's e a' dol sìos chun an depot. Faicinn dè tha air tighinn air an làraidh an-diugh. Feumaidh na parsalan a chur ann an òrdair airson na diofar sgìrean, mus fhalbh na bhanaichean leotha. Tha iad a-nis a' lìonadh na bhana Robin. Dè th' agad ma-thà? Tha mi deiseil, tha mi a' falbh a-nis. Tìoraidh an-dràsta. Dìreach a' dèanamh cinnteach gu bheil a h-uile càil ann an òrdair. Tha e a-nis a' coinneachadh ri teaghlach ann an Sgobhsair airson parsalan Ratharsair a thoirt dha. A' chiad pharsal an-diugh, iomadach parsal eile mu dheireadh an latha. Iomadach seòrsa rud, seall seo, bogsaichean bho Avon. Rathaidean cumhang agus trang, gu sònraichte as t-samhradh. Ù, dhèanadh sin faisg. Faiceallach, caoraich. Tha iad seo gu bhith trang a' cur ri chèile na flat packs a seo. Ò, sealladh orm, tha seo mar roller coaster. Chan eil càil againn dha na taighean sin an-diugh. Èirich a-nis. Mòran taing, a Choinnich. Ò, math leat. Thank you, Effie. Seall am bodach. Bodach an stòir, tha mi a' ciallachadh. Tha gu leòr beathaichean ri fhaicinn, cuid dhiubh gu math annasach. Seall am fear sin, chan eil fhios aige carson a tha pasantas, is gum feum Coinneach a dhol air ais. Chan eil duine a-staigh, air ais chun an depot leis. A h-uile càil electronic an-diugh, feumaidh sin a bhith clàraichte. Trì no ceithir air fhàgail agus bidh e deiseil.